Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Buat yang baru bergabung, channel ini menyajikan tayangan kerapan sapi Madura. Untuk itu dukung channel ini dengan cara subscribe, like videonya, serta berkomentar yang positif dan share ke seluruh media sosial tan-retan sadhâjâ. Ro Berka di tèmor. Tangki, Mbak. Artis ya, guys, artis abot. Aduh, sok. Aduh sih. Woi, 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 woi. Berapa, Mat? 21, yâ, 22. Iyâ, jhâ' ro buluna kon lek, Ma. Hah? Koi borok. Iyâ, dhâddhi Prabu. Kèng buwât, Bang. Engko' bâdâ mèlo. Kan sapè ro bâdâ crosser dimma. Ini siapa, Re? Pararan. Saya mau nombok raja taman, Pak. Artis ta' bhândhânan. Cetak, ente kurang aku. Ngalon, boy. Ayo. Cetak, kurang aku, deh. Bang, enggak, tak boleh. Ada. Pertanyaan sama tiang. Laku. Cuman tak ada aja, ya. Tapi saya jangan, jangan, jangan. Lah, le, mari ngaji, ya. Bunyi ngaji, nang ka depan, Bang. Anu. Mano, mano, jalan, ya. Yang mau depan, mau gigir, belum. Bunyi cang, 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 oh, mano, warna biru. Siapa? Sudi. Iya, anak tulis kalau lagi lemes, anak tulis deh. Lah iya, ngono anak tuh. Nyok, tak buku. Huh, tunggu sih, gue orang cangkep pancing nangis ini pipan ini. Tolong, alah, le mulai. Ora pati campur ta' sè. Kerap sakit lu, Bang. Itu benda aja, ya Allah. Kok mani baju. Akhir maka itu kok udah bung remore. Kok, oh, bu, di togel yang kok. Kok mani baju, tak gelek kayak gelek. Iya, jam mani. Lu di wah lanjut lah, wah, itu marah. Kayak mun sing badhe naki sera muncul. Kelar dadi sponsor, ta' moko menakanan bengal. Hari ini kita lo demi, demi. Diam. Ndak gratis sebilah jam kene, 16 jam nomor, Tek lah.